Rüyada rüzgar görmek değişime, haberlere, görülmeyen etkili ilişkilere delalet eder. Rüzgar insanın kontrolü dışında gelişen olayları ve ilahi takdiri simgeler. Hafif serin rüzgar ferahlığa, müjdeli haberler ve huzurlu bir döneme işaret ederken şiddetli rüzgar veya fırtına ani gelişmeler, sarsıcı olaylar ve sabır gerektiren imtihanlara işaret eder. Rüzgarın yön değiştirmesi hayatın seyrinde beklenmedik değişikliklere delalet eder. Rüzgarla savrulmak, kararsızlık ve yön kaybına, rüzgara karşı yürümek ise güçlü duruşu ve mücadeleyi simgeler. Rüzgarın toz kaldırması, dedikodu ve kafa karışıklığına, temiz rüzgar ise arınma ve yenilenmeye işaret eder. Bu rüya sahibine değişimlere karşı dirençli olması, gelen işaretleri doğru okuması ve sabırla yol alması gerektiğini hatırlatır. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyaları görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.